Hello everyone, aji bi bosti manu la channel te ekta video loina ase. Aji la video tu Yungchung village la Morung inaugurate program te attend kuribole ahina ase. Formal program tu piche te upload kuri dibo. Etu tu short vlog nishina, etu la vlog la type te olop dikhai dibo. To koa nishina, etia tahan program karne prepare kuri ase. Etu ase mess hall. Khane wala mangso bi milega. Etu la view tu eneka ase, olop dikhai dibo. Presented by Yonghong Band. Yonghong Band mane Yonghong Morung laga. Mohong Village Council. Tahan para present kura laga. Decoration ena ase. Program tu bishi dikhi dibo. Taila bosti la ekta duita jaka dikhi dibo. Etu tahan la Yungchung village la church ase. Etu Yungchung village tu kote ase, kunba ena bhabibo. Etu Langmeng bosti la chutu bosti ase etu tu. Langmeng Baptist Church Yungchung village branch. Compound tu ena moja ase de church la. Etu ase taila church tu. Yungchung Changha chairman ba. Yungchung la Council Secretary. Ni, eku kotha kobole ase na? Khushi paise. Invite kura khan sob jama kurise. Ami khushi paise. Etu ase. Chalo. Kot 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 jaga hoile bi khabole lai olop olop pai. To aji tahan para bonai special. Sob to loa nai de. Khali gahori mangso hi loise. Etu olop dabai lobo. Keneka ase? Moja ase. Apni bonaise na kunba bonaise? Moi la direction para bona la ase. Ki ki ase? Khatam hoise etia toh. Tenga. Ene. Mangso tu keneka ase? Taste na keneka ase? Kam nai dum da. Kam nai dum hoise.